থিয়েটাৰটো মই পঠিয়াব পাৰিম বুলি মই আজিৰ তাৰিখত আপোনালোকক কথা দিলোঁ। গতিকে যাক লাগে সকলোৱে যোগাযোগ কৰিব। আৰু Kédan Negur চেনেলত আহিলে নিশ্চয় 5000 হ'লেও ডিছকাউণ্ট পাব। এইটো কিন্তু বহুত ধুনীয়া কথা ক'লে দেই। Everyone, takam réngamém lékoda Ruby Kaman official YouTube channel, odokké Ruby Kaman Facebook page, sopé nolu takam kumríksudung. Mising réngama nolum silo ngo agom ako lupo émna médung. Édé agomdé hoise, ngolukké Majuli sokké ভ্ৰাম্যমাণ theatre, agodol dungai Ochur Theatre, supak bulu নামাকৰণ কৰিছে Nginsang Theatre. গতিকে Nginsang Theatre sokké supak প্ৰস্তুতি, rehearsal প্ৰস্তুতি পুৰা তুংগত হৈ উঠিছে। Odok légangé supak bulu rehearsal sop sék sék gíduji nolum takamém ngo léngkanpé émna médung. Aru sékamai jodi sé Nginsang Theatre sém noluk dolung kírído, noluk অঞ্চল kírído jodi langapé émna médungmílo, nolu যোগাযোগ কৰিব পাৰিব, ngo contact number দি দিম। গতিকে videodém skip mapé appíngé katoka, odokké sék sék gíduji nolu takamém ngo léngkanpopé. Takam réngama lupadung, supak ngoluk appíngké জনপ্ৰিয় actor ngoluk Mising সমাজ lokké. Bí ai kangkanpé yarungém aipé ijong ilabdak, odokké theatre losin idak bí sékon noluk aralo. Supak notunpé kangkinsubopénam atí agomé kamang, émdaggomsin ngo ako lékoda sinaki mobipé émna médung, bí sékoji tenteren ngoluk appíngké kangkinnam Lolit Payeng Tokla. Hi. গতিকে আপুনি ইয়াত আহিছে, কিহৰ কাৰণে আহিছে? Sopé gínamdé, ngolukké aipé mépopénam doying aru médírpénam doying, kapéna émyémílo ngolukké okoino Mising gosti sokké theatre émnam bostu kama, live যিটো হেৰি থাকে, এক নিশাত ফুলি পেলাই এক নিশাতে মৰহি যোৱা ফুলপাহ ngolukké Mising lokké kama. Atí atí tani lokké theatre ko idung bulu, atí atí okoidém nokké ménam kannam atíkém bagampé léngkanna dung. Édé bostudém ngolu sé sisakoké mane Otul Payeng okoi bulu ko pédé iye kori pelai Majuli sokké theatre ko lalindung, édé theatre do ngo ajjo kaying kasabila. Logote ajjo ko acting ko ibi namna ngo hobo gílindung. Airupé aina doying. Odokké no supak so okoi role dém idung? So ngo natok anyik dung, natok akodo ngo moujadarok role ko ido, moujadarok role ko ido, ngokké modelang aode, akor korima pé bulu mane olop tigil giloni ghuri phure, ode dialogue ko ludagai. Ngokké dine, moujadar do mane, olop bairolo makso songol je pénamdé, kapin doyingén. Poriunila bottén tani batgela IAS officer pé batpanam man. Réngama méngkítoka doloi. Émna dialogue ko lutunila. Sémpéna réngama. Sé ngoluk Lolit Payeng sir bí nolum to lubiyéto. Bíkké role okodém play duji bí moujadar émna ludak. Odokké sir, আপোনাকতো আমি সকলোৱে জানো। Ngolu Mising সমাজ sokké একদম পুৰা popular actor আপুনি। Pame Appun, édé duyum dokké ngolu to kokang dagai. Odokké আজি তাৰিখলৈকে আপুনি যে ইমান ধুনীয়াকৈ সুন্দৰভাৱে ngolu Mising সমাজৰ যিখিনি কৰণীয় কাম আপুনি কৰি আছে, নাটকৰ যোগেদিয়ে হওক বা চিনেমা ইয়াৰুঙৰ যোগেদিয়ে হওক, গতিকে মোৰ ফালৰ পৰা এটাই কামনা কৰিছোঁ, আপুনি আৰু দীৰ্ঘায়ু কামনা কৰিছোঁ আপোনাক, আৰু সুস্বাস্থ্য ভগৱানে প্ৰদান কৰক। Aru sémpé ngolu Mising réngam araso aina aina agé lune pune bí Donyi Polo bí Sedi Melo Karsing Kardang bulu nom আশীৰ্বাদ কৰিব লাগে। Aru takam Mising réngama sin আশীৰ্বাদ teikam émna channelor যোগেদি মই কৈছোঁ। Aru ngok channel sim growth nam légang okom lubi? Sim siro to dege ajjo ajjon mobile ém jonggela atí atí ko idung kintu aido idu so aima aima so mo lulama kintu no Ruby Kaman hisab ngo nom eta okoi no riko ngo kado kayamílo nok ager ké dasut ko aidung aipé dek kalu sonam ager gerdung mane positive okoi kírídém do concept kírídém langgela agerdém gerbomna lumílo aru aiyém nango médai. Sir, এই আপোনাৰ মই ক'লো বাৰু, émdaggomsin nolukké theatre do kaminnam nokké মুখৰ পৰা শুনিব বিচাৰিছোঁ। Ngoluk theatre dém popé okoi ém tungai, Ochur Theatre ém tungai, supak ngolu ene heri dém anupé mingkupé émna médung ngolu, okoi émna Nginsang émla, Nginsang Theatre émna mingkupé émna médung, édé odokké menyingké natok anyidém supak tolo ngolu ajjo iye, odokké poroborti okoi karjosuchi do ngolu anu natok anyiko ngolu lateli. ধন্যবাদ থাকিল আপোনালৈ। Odokké sémpé ngoluk Mising theatre kírídagom আগবাঢ়ি যাব লাগে, ভ্ৰাম্যমাণ theatre. Ngolukké ভ্ৰাম্যমাণ theatre Mising lokké émyémílo ngo dutangko tatpadung. Supak Ochur Theatre dé hoise Nginsang Theatre, odokké aru Lusang Theatre émnam ko dung, édé anyong ngo tatpadung. গতিকে সেই থিয়েটাৰবিলাক উজ্জীৱিত হওক আৰু দীৰ্ঘায়ু হওক, তাকে কামনা কৰিছোঁ। Aru nom ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Ene ngolukké Nginsang Theatre sokké aru dujon obhineta bulum noluk aralo kangkinsubopé émna médung. গতিকে sékobun bulum appíng ajok kapola je. এইফালে হৈছে ভৰত কেদান। এইফালে হৈছে কিৰণ বৰাং মাকব টকলা, বৰটকলা মৃত্যুক বেনেদে। গতিকে takam Mising réngama ngolukké lubipénam okosin kama, Kiran Borang matu appíngé ngoluk Mising সমাজে kangkindak bí এজন comedy actor. Odokké ngoluk Majuli sokké airupé ijong ilamné, natok theatre aru কি আছিলে, mix up ginna ko, এইবোৰ lipstick tinna ko, édé dun nok actor ngoluk Bharat Kedan. গতিকে nolu supak sé Nginsang Theatre solo okoko role ém play duna, édé majako réngama. প্ৰথমতে ভৰত কেদানকে সুধিছোঁ। Ngo ido mane Villain, গুণ্ডা ৰোলটো মই ইয়াত কৰিছোঁ। দুখন নাটকত মই গুণ্ডা ৰোলটো কৰিছোঁ। কেনেকুৱা লাগিছে এই ভ্ৰাম্যমাণ থিয়েটাৰত অভিনয় কৰি? অভিনয় কৰি বহুত ভাল লাগিছে। আমিতো এইটো জগতৰ মানুহ। গতিকে আমি কাম কৰি ভাল পাওঁ। গতিকে এক্টিং কৰি ভাল পাওঁ, ৰাইজৰ মাজত, ৰাইজক দেখাবলৈ মন যায়। সেইটো হয় বাৰু, আমিতো এইটো জগতৰে মানুহ। গতিকে ngolu যোৱা বছৰ আছিলে ন জেংৰাইমুখত? যোৱা বছৰ জেংৰাইমুখত আমি মিচিং ৰাস কৰিছিলোঁ। সেই মিচিং ৰাসত মই মিউজিকত আছিলোঁ, ভৰত পেদানে কালকেতুৰ ৰোল প্লে কৰিছিলে। সেইটো আজিৰ তাৰিখত মোৰ ফেচবুক পেজত এতিয়াও আছে। সেইটো আৰু বহুতখিনি ভিউজো হৈছিলে। সঁচাকৈ বহুত ভাল লাগিছিলে। ভৰত পেদানে যে ইমান ধুনীয়া এক্টিং কৰে, মই সেই তেতিয়াই জ্ঞাত হ'লোঁ। তাৰপিছতে মাকবক সুধিছোঁ, এয়া কিৰণ বৰা মাকবক। আপুনি প্ৰথম ইয়াত অভিনয় কৰিছেনে নে তাৰ আগতো কৰিছিলে? মই তাৰ আগতো কৰিছোঁ। আচ্ছা। এতিয়া আপোনাৰ ৰোলটো কেনেধৰণৰ? এতিয়া ৰোলটো আগৰ পৰাই, আগৰ যিটো ৰোল আছিলে, সেইটো ৰোলটোৱে মই আছে, মই কমেডিয়ান কৰোঁ। অ, আচ্ছা, কমেডি। আপোনাকতো চবেই জানে কমেডি এক্টৰ বুলি। কমেডি আৰু কমেডিটো ক'বলগীয়া কি আছে আৰু, comedy actor. Comedy আৰু। ঠিক আছে, odokké aiyopé gípítoka, anto kapola. বহুত দিনৰ মূৰত লগ পাইছোঁ, ভাল লাগিল। Odokké takam réngamém sékse rehearsal lo gídung, ekbar ko sémpé ghuri ken léngkan bidakang, camera personok কৈছোঁ মই। তো আপোনালোকক সকলোকে দেখুৱালে মোৰ কেমেৰা পাৰ্চনে, গতিকে মোৰ কেমেৰা পাৰ্চনজনক অকণমান মই হাইড কৰি থৈছোঁ, তেখেতক মই। তাৰপিছত আপোনালোকৰ হেৰি প্ৰথম এতিয়া যিটো নেকি ভ্ৰাম্যমাণ থিয়েটাৰ, নিনচাং থিয়েটাৰৰ প্ৰথম শ্ব' ক'ত হ'ব এতিয়া? আমাৰ প্ৰথম শ্ব' হ'ব ধেমাজি, পাতিয়া, কাইটং। আমি তাত মানে 2 নিশাৰ কাৰণে যাম। আপোনাৰ অক্টোবৰ আপোনাৰ 10-11 তাৰিখে। দ্বিতীয় হেৰিটো হ'ব গোলামৰা। তাৰ নেক্সট লক্ষী পূজা, আমাৰ গোলামৰা লক্ষী পূজাৰ লগত। আৰু কোনোবাই যোগাযোগ কৰিছে নেকি আপোনাক? বৰ্ষামুখত আছে। আৰু বৰ্ষামুখতো যোগাযোগ কৰি আছে। আমি কথা ভালকে পতা নাই। কাতি মাহৰ। আৰু আপোনালোকৰ যদি এনেকে যদি কোনোবাই যোগাযোগ কৰিব বিচাৰে, নিশ্চয় মোৰ চেনেলৰ যোগেদি। চেনেলৰ যোগেদি যোগাযোগ কৰিলে নিশ্চয় পাব। মই আপোনালোকক ইনফৰমেশ্যন দি দিম তেতিয়া। Aru sém supak sémpé lupadung. Sékai jodi Ninsang Theatre sém langapé émna médumílo nolukké অঞ্চল dolo, nolukké এলেকাত যদি সোমাবলৈ বিচাৰিছে, তেতিয়াহ'লে মোৰ হেৰিত আপোনালোকে মোক মেছেজ এটা কৰাৰ লগে লগে, মোৰ ফেচবুকত, মেছেঞ্জাৰত মোক মেছেজ কৰি দিয়াৰ লগে লগে মোৰ নাম্বাৰ দি দিম, মই কথা পাতিম। তাৰপিছত মই আমাৰ যিটো নেকি ফাইনেন্সাৰ, প্ৰডিউচাৰ, তেওঁলোকৰ লগত মই যোগাযোগ কৰি কিনি আপোনালোকৰ অঞ্চললৈ মই এই নিনচাং থিয়েটাৰটো মই পঠিয়াব পাৰিম বুলি মই আজিৰ তাৰিখত আপোনালোকক কথা দিলোঁ। গতিকে যাক লাগে সকলোৱে যোগাযোগ কৰিব। আৰু কেদাৰ নেগৰ চেনেলত আহিলে নিশ্চয় 5000 হ'লেও ডিছকাউণ্ট পাব। সেইটো কিন্তু বহুত ধুনীয়া কথা ক'লে দেই। সকলো ৰাইজ, সকলোৱে সহযোগ কৰিব, সহায় সহযোগিতা কামনা।